الحمد لله رب العالمين الحمد لله حق حمده والعق الحمد لله رب العالمين الحمد لله حق حمده والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين نحمد الله تعالى ونستعينه وَنَسْتَغْفِرُهُ وَنَعُوذُ بِاللَّهِ مِنْ شُرُورِ أَنْفُسِنَا وَمِنْ سَيِّئَاتِ أَعْمَالِنَا مَنْ يَهْدِهِ اللَّهُ فَهُوَ الْمُهْتَدِ وَمَنْ يُضْلِلْ فَلَا هَادِيَ لَهُ وَأَشْهَدُ أَنْ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ وَحْدَهُ لَا شَرِيكَ لَهُ وَأَشْهَدُ أَنَّ مُحَمَّدًا عَبْدُهُ وَرَسُولُهُ صَلَوَاتُ رَبِّنَا وَسَلَامُهُ عَلَيْهِ وعلى اله واصحابه الطيبين الطاهرين وعلى من اتبعهم باحسان الى يوم يلقونه سلام ثم اما بعد ايها المستمعين الكرام والمستمعات من الاباء والامهات والاساتذه الفاضله والعلماء الاجلاء من مشايخنا وساداتنا وكبرائنا إن موضوعنا اليوم تدور حول فضل عشر ذي الحجة وفضل صيام يوم عرفة برنامج يعده ويقدمه إلى أمام حضراتكم بعد سماحتكم أخوكم في الله الفقير إلى الله الأستاذ إبراهيم سوري كامارا من مواليد دابولا دوغومي خريج بجامعة الأزهر الشريف كلية الدعوة الإسلامية القاهرة مدينة النصر سائلا ربي وربكم المولى القدير أن يوفقني وإياكم بحسن الاستماع والقبول بالأعمال الصالحات إنه هو القادر عليه وهو أرحم الراحمين أما دماغ سلامالو ambani ni allahu wa wata'ala tandon na kaa ko ñumala a la baarañuma la yi no ye miŋ kene aǹ ye duya anuŋ alikiyama ni ka a la nementeyawo ma fene an ka a konte bo daamina ante se a ka ante sa na an te se a jaateyaa loŋ na ambala le allau subuhanau wataala tandon dan fiŋ be daalimaari ka seereteteyaa kaa lon ko bato feŋ ti ye meŋ bato ye mo na duña anu alikiyama batobaliya ye ke ye kunna buyaniŋ jankankatandi fo ale a lla taala kele ka seereteteyawo kotuniŋ kaa lon ko ankuntiiba muhammad alaissalaatu wasalaam wo ke damfeŋ gbansandi wo kera alla subhanau wataala la kelayaa den nedi daŋfeŋ be la deŋni ma ana la bonko Anundelu molo anunde lu millo bilada alla baranyu masla ta man ko ha ila yaumiddin mbare to malo na mendo ala to lu malo li yaima dunya anu al ka farida suma ci al nyanan ju suma ala ala na minala ankara molu. anung anna kramolu ano an na sehulu daawa kɛlaalu an na fɔli bɛrɛbɛrɛ yalɛɛɛn ye kaban fana ka fɔli lase si radeɔ bɔnɛr baa mɛnlilu kuntilu ma mindunonkɛni sabudi k'an kuma kanmila fɔɲɔrɔ k'a lase aima oye an na o saasi dumbuya di ala ya sara a sara kɔɲuma la duɲan nu alukiyama kalabani kɔɲuma diyan bɛɛla di nin ma k'a daamina radeɔ bɔnɛr a baara delu kasabe min le ya ka se a wajulikɛlaaluma ka se an dɛnɛnwaluma ka se an siɲɛluma ka se a tɔlɔmɔlɔliɲuma luma ka se an nanu baluma paseke i b'a ye ko ntelusin n'a masini bɛ n kɔfɛ ka kuma kan d'ola sey'a ma o fana ni mɔyibaa la taa fanfɛ la ala la di n ɲɛ rɔ ala ye alijanibu feridausi bonda la denine. ka n bɛ lajɛ n ni n ye ka junibu kafari kɛ taabatɔ li ye kala bandi ko ɲuman di n bɛɛ e la de nin ma an badenma silamɛa la an nafoli bɛrɛbɛrɛ y'a bɛɛ la de nin ye k'a ɲɛ yira k'a la a yɛla diɲɛli kɔfɛ ka se na ɲamɔluma an na kumakan mɛn dɔnke walaada nɔ ye min kan bi an kumani min kan bi wono ye fisamanteya dɔ di min nɔ ye dɔnkili tɛlɛtan fɔlɔ mɛn na kó di dɔnkili tɛlɛtan fɔlɔ mɛn. fisamantaya miyaro Allah subu anawata ala'anomi nke na an yi don kwanan nabaru kuma ka awani yaro wadilabi ka banfana ka fisamantaya gbara la'uka mino arafalun a wufanansu nunaadi na alaka no ya amominye don alibadema aidi nke dole lakarani dole mintoko sahi ibrahim maso kamara.

عباد الله اتقوا الله تعالى واقتدوا برس برسوله صلى الله عليه وسلم واعلموا ان العشر من ذي الحجه من مواسم الخيرات تتضاعف فيها الحسنات قال النبي صلى الله عليه وسلم عنها ما من ايام احب الى الله تعالى العمل فيه من عشر ذي الحجه قيل يا رسول الله ولا الجهاد في سبيل الله فأكبر النبي صلى الله عليه وسلم أمره وقال ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله وكان مهجته فيه رواه أبو داود فاغتنموها وأكثر الطاعات وأجل الطاعات فيها ذكر الله تعالى واعظم الذكر الاستغفار والصلاه على النبي صلى الله عليه وسلم وقراءه القران الكريم والتكبير والتهليل والتحميد واراقه الدم يوم العيد الاكبر وبر الوالدين وصله الارحام والامر بالمعروف والنهي عن المنكر an ba ni ma silama a lo an ba ni ala ta ala tandɔna a la nɛmɛn tɛ a la. dɔnku ale ala ta no ala nɔnya a daalen ni alago ala na kalaŋe kɔnɔ. kaa lɔnko ko sobaada min ko fɔ nin tiyɛ ale ala bara kali sobaada waati la. anu donkin tile tan fɔlɔ mɛ an ye min dɔ bi kaa damina kunun ma. han kawase yawu moarafa han kawase a ba fɔlɔ min ko sini ko selile. ale allah subahana wataala num bara kali don kim men tele tan foloman na kaalong fisamante ya min ya kono wo kasiya wo dalili yale noyakeni ai noe jama kilinin wajuli kam me ma ko ayuhannas wa ya ibada allah ittaku llaha taala waktadau bi rasulih kwanye sila ala talala kabang kabelang bilang kila la selaku. ko ano sila madina sila minjira kanin anye bila ko anya long koko eh don kim men tele tam foninte ka premier han saat sa tele tama batoli mi allah subhanahu wa taala dali ka alama balima ka alama to Don kwonono ndma a bwa watala anyanye kasi barabella de ninna. Anynyaloko kwanyiteletan fomanta minndote mee donki mendi here si ma de aako ala bana watala no ehere mimbla kane anyanye, okazi onke yamama abunda sumala kal mana nakalam monye foanyolungberefaa anyyo kar oberfaa anyyo watberefaa Sankoro. wani oyi la baranyuma yi leka dubu ka la siya ya wanka nke la Muhammad alayhi salatu wa salam nau'an kilinin kuma kan wole maka an na familiya umar sandel fanadisie familiya sauran na umar yaminka a barakai alayowu barasa na anyi nke la kan kuma min ayyamin ahabu ilallahil fihi min zil ilhij قيل يا رسول الله ولا الجهاد في سبيل الله فأكبر أمره وقال ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله وكان مهجته فيه إن كلا نون كان لأما كوكو إيه نوي أي مكا لون سي ستي بارا لون من نوم براي كبون

hanka kene bɔlɔm min ko kaa fɔkɔ kɔ ɛ silile sini a yamu tashariki salaasa waluwu hanw kɔfɛla iyallankoko baara ɲumanmin léwade wofanka kabun katabbi hali mɔɔ min nɔye la fantala kowaa ka kɛlɛ kɛ donc idasɔrɔ yɛ baraayi kabun katabbi mɔɔw la. foken kila muhammad aleyhi salatu wa salam k'an hankilipila kɔtunni k'a lɔnkofo kɛminbɔra k'a, ka waa seyidu ya kɛlɛ kɛ nanfolo siyɛmanba taara bolo ale ba a la nanfoloba k'a bɛ to kɛlɛyɔrɔ w'oletɔ k'a bɔnɔda ne yɔrɔ la kɛlɛyɔrɔ a ma kɔ sayi a la fami ma o kɔtunni a la nanfolo ma sayi fami ma ale ba a la nanfoloba a bɛ to seyiduya si kɛlɛyɔrɔ nba e le min ka ala tɔ daale ka ban ka ala mabalima ka ala bato ka koɲuman kɛ laseya ala suba na wa taala a nɔ nsɛmɛ nila baara la yila baara sara ni n bɛ sara dɛsɛ ma don na yɔn na fo kɛ min bɔra nanfolo siya ma y a bolo ka ban fana ka waa sedu ya kɛlɛ rɔ ka waa tɔarɔ yɛlɛ a ma a kɔ sayi nanfolo ma k a kɔ sayi ɛni wale bara ɛdi na kaɲa ya wala ta min kɔfɛ nba ne ma sila a ma lɔn. ala itu lo malu li berai dia ima aikan nefakatan muha Anyekadan kadang sih kaku bela dening ke kanjere munafang eh teletan follow me me donkin kono kabara juma kela siaya kalabatu la siaya min kafisa ala tofo bedi kala wati bela kaula siaya nyongka donk ka jinubu kafari ma ya karni Allah subhanahu wa taala halala anunka salila siyaya nkila la muhammadu alaihi wa salama anunka gura na karanna siyaya anunka banka ala mabunya, ka akurta ka dali ka aliyallahu wa taala la tandoli siyaya ka banfana ka ji labon jili labon mun munkoson ka ben an yi damfin millu makulun aleemi mako baa hiima tolo a naɔn kaa daamina kolofe loma baalo ànon à sagaalo ka seeni sii loma ànon nyoomeelo wolokana teeli kaa jeli labo wɔn wolo mee idi lundi baara nyu ma kye wu koni woduma ala suba na wata ala nye ka tambi lɔn tɔtooni luciyaman baala kaban fana ka sɔrɔmbaal boŋyà kaban ka sinjitun. Jamari ujukela, ka jamari konyu makela ka franko ju kela wo baraye kaboŋ ni i ti lama kawulasiyaya kaa damina tele tanfolo meŋ ma hankawa be abafoloŋ miŋ koko salile ni i kawulasiyaya aniŋ su idaa soro i allah subhanahu wa taala bena yafali ke tilamamni i kawu ke al alaslna kos من تجري جرا كان فيو عباد الله، باري ماسلا مالو، إن من الطاعات فعل الخيرات المأمورة، وكل عمل صالح من التطوع من صلاة وصدقة وصوم، والأخص صيام يوم عرفة، لغير الحاج يوم الحج الأكبر، صيامه يكفر السنة الماضية. والباقية وعن أبي قطادة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل عن صيام يوم عرفة فقال كفارة سنتين سنة ماضية وسنة مستأخرة رواه ابن ماجة ما سلامالو أينو هنكلي نواجولي مما كجماع هنكلي بلا Kwa an yi alabato la siyaya, ka ban fana, "Gyamalekeni, ba ra min siyaya! Wole noye, na sale ka siyaya? Sun ka siyaya, ka ban don surtu sun minkoni kofoni, kama banban wani ya rafalon maka le. Ni tilama ka fere soron ka damina kunun kase iwo suŋ ka wo laa tele konndonaŋ kaŋ wo arafa b wo latambini kofe aǹ yaa loŋ nɔ baarañumakeo beɛ kundo y mindi i tilamaa e kada ǹ naa sorɔnda ka a daamina tele tamfolo meŋ daamina wo yì kunundi ka see bi ma haŋ tele seyiŋ ì ma see wo muume sunna m̀ ba i kada i tele kasabee doolu su wo kon n'i ma se o la n bɛ koosu bɛɛ kɛ ka bɔ da bɛɛ le la han arafa lu kɛlɛ wɔ karatanbi le la a bɛ fɔ olu ko arafa nɔtɔ sini tilama bɛ se ka suoli kɛ bi so rɔ ɛ o olu so rɔ ka kɛnɛ bɔ arafa nɔli ma o nɔ ye dɔnkili kɔnɔnanlen de ye i tilama ye tilen sunɔ o olu ala ma hiji ye sɔnna i tilama min ɲɛ i b'o kɛ i y'a dɔn ko okasiyɔn de ye o di. junubu kafarli okasiyoŋ Allah subhanahu wataala ta'ala meŋ bondaa la kaniŋ moolu ye moo meŋ lumasii soroŋ ka la junubu kafar e, fila junubu kafari okasiyoŋ aladina wo okay ke ye saŋ timmini anuŋ ǹ naato ka wo daliliyaa min anna sahaba karalanke meŋ toko ka taadata wo ka kila kiilaa kuma kanna na ka a lasim̀maa kolondo ko n ka ben mo mele arafalun zona donc ale o sunna ka ben kunjo mama munam fan joma ne yaro ngela ka jabil ke minna akan ne ko kwa ya lon ko mo min ba arafalun zon alaki labato mina ya lon ko ko occasion de o diti la manye junubu kafarin lon occasion wole le nye me ye sam fi la junubu kafar le de, ala de o kenye ala mo ke la mbela de ni wɔnɔ ye san tanbinni e ka junubu ma ko min le kɛ san tanbinni ala bɛ na a olu jafa olu ma ni e ka tubi k'i kɔ saye ala maa taw bata na so ha ala bɛ na a jafa o ma ka ban fana san naatɔ fana junubu ma mɛsɛn ko min le e sɔrɔ na e se tɛ min lɔrɔ e ka min na o la mɛ e ma min na o la ma allah subahana wata ala a bɛ na a jafa o fana ma ka o sababuya kɛ ila arafaalu kelen sun o minɛ ma.

اتفق الفقهاء جميعا على استحباب صيام يوم عرفه ولم يقل احد منهم بخلاف ذلك وصيامه افضل من صيام غيره من الايام باستثناء صيام فرديه اي صيام فريضه رمضان ولصيامه فضل عظيم يترتب عليه وهو يوجب مغفرة الله تعالى للعبد ذنوب سنة قبله وسنة بعده قال رسول الله صلى الله عليه وسلم صيام يوم عرفة أحسب على الله تعالى أن يكفر السنة التي قبله والسنة التي بعده كود لليامنا فنا an yalɔn fisa e ko fisamanteɛ amin wani ye arafaale sun lɔ an na diinakaramɔlu a ye bɛɛ bara bɛn o ma kaalon ko ko lun de wodi lun min sun duma ala subahana o wa ta ala n ye ka bɛ alajɔnin menel ka lun wo ma boŋya ka a sun do kɛ ko an yalɔn ko son mewodi o duma ala ta la n ye ka o dalili amina kaalon fana ko n cila muhamadi alayi wa salatu wa salam. a la sunnaale noye wo di anoy meŋ yaa jira kaa niŋ silaama jamaa bee la deŋniŋ na karammoolu ma fo ali ño ko arafaluŋ suŋ don kuoma karamoo bee benni o ma diina karammoolu ka a loŋ ko arafaluŋ suŋ wo do wo noyeŋ kiila muhamad alaisalaat wasalaamu lasunaa baara dooledi ka bo allataala ma kasi a la jɔni lu ma ka wo daliliyaa ke aŋ ka miŋ minaŋ kiila kumal kaŋ na alaisalatu wasalam a kaŋde ko arafaluŋ suŋ nde jiliaa ma alla la diŋɛro alladinaa junubu kafalu ke a la jɔŋ sanumallu nyɛ minlu ka wo woluŋ sundoŋ ke kaa junubu kafarikaalu nyɛ mi saŋ tambi niŋ kooju junubul di anuŋ saŋ naat kooju junubu Allah subhanahu wa ta'ala abena o kafari Kama yustahabu fi hadha la ayyami la akbar. Mina la a'mali saliha. Ano. Ay Allah subhanahu wa ta'ala la diyanu ya ronyami. Ano e min wajibi yaani. Kau ke sunna di. Nkila wa mantullu nye. Bara nyuma ke. nkila la sila oko. Kabamfana. ka molu ka hankili bila. كون ما كمول فران كوجو كيلا لا سيايا انو على دالي كولا سيايا اولو من صدقه في سبيل الله تعالى انو كسر بوكي على لا سلاكا وقد بين النبي صلى الله عليه وسلم فضل العمل الصالح في هذه الايام ان كلا محمد نمر دالا كما كانو في سمانتي من نو يبارا نيما لسيئة كالا سيايا ارا فالو كو فونينتي ان كلا كاني ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من هذه الأيام العشر فقالوا يا رسول الله ولا الجهاد في سبيل الله؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من هذا فلم يرجع من ذلك بشيء Nkila Muhammad ila salatu wa salam Akalu ofu anyi ka mabunya ka ya. Wono ye Donki mme nteletam fulomanta a di arafalunno ndon ni do nke mme nteletam fulomanta a di kono wono ya telekono na odi nke ila muhammadu nyuma ala surtu ala jɔŋ niŋ kunadilu mili noye aiwa kali la ka tele taŋ meŋke allabato di kawulasiyaya mba lon bɛrɛte ye allabato lo lum, loŋ miŋma bonyaniŋ ka diya allayi hankasewo lun do sahabankelu kayinin kali ke kotuni ko hali mmiy bo la ka wa ka jihadi ke anka lo ko jihad kel donk a masilanni jihad kele kurase legerɛen m donarɔ ni kurazit de momin na tese ka jihad ke le kila fanta ka welo kafere lu nyakoro ke nyon kunte donc ko do mante wodi wono nkal makaba ko ya kila ko hal ka jihad ke le ke momin non sira ala batola si ala lum men kono ya lon ko ko ka bo woti la ma braidi fo ke ni momin bora nan fulo si ama yibolo ki kullo ka wa jihad ke le dia e to ji kele oroye imi sai ilana fulunasa ilama ulama aibetwaroi iti lamanin la lama labarai kama masi la malo alamu ubara sona yalambayen ladannin yi wa ya ta'ala subhana ala ibadihi fi yawmi arafa bi adadin min alfadail iliyar اذ يعتق فيه رقبات العباد من النار ويغفر لهم قال النبي صلى الله عليه وسلم ما من يوم اكثر من ان يعتق الله عز وجل فيه عبدا او امه من النار من يوم عرفه وانه ليدنوا ثم يباهي بهم الملائكه وقال صلى الله عليه وسلم في الحديث أيضا: ما رؤي شيطان يوما هو فيه أصغر ولا أدحر ولا أحقر ولا ولا أغيظ منه يوم عرفة وما ذاك إلا لما يرى من من تنزل الرحمة وتجاوز الله عن الذنوب العظام وتجتمع يوم عرفه عده خصائص من شأنها ان تجعل له مكانه عظيمه ومنها ما ياتي ان شاء الله بعد ما سلامالو في سمانتيا من نوي عرفه لون كورو wo kasia allah subhanahu wa ta'ala miŋ lankina an anye Kafara faraŋ an kuntii ba muhammadu Alayhi salatu wasalamu kumakan na n ke laa kande ko kw ali ma allah subhanahu wa ta'ala e, Ayala la jon nil kan horoya la loŋ lo do ka wula siyaya han kase arafaluŋ ma ka junubu kafarli nye ka ban fana kau faral labara nyuma kela kabam fana kal kan horoya jahannama tawum be don koma kabang ka bunda la kal nya la wolon ala noe. wo kela kal sia la jonni minnom hang lom min se allah subhanahu wa taala madunna la jonni katambilon sia ka ban fana de ala suba nawa ta la a da la malaka la ji ka lajɔ ne lu mamiri wo da lu kanban dafulen a lajɔ ne lu kungo wolo surtout mɔ mi ne lɔ ni arafa ale ala ma ta la ka alabaato la siya marekalu fana de ala ma ta la wolo n ye ko ala ye hinɛ wolo la ka hɛrɛ kɛ wolo n ye ka junipu kafari kɛ wolo n ye ka o saboya cɛ a yɛrɛ barabo a la jamana kɔnɔ ka waa jamana min kɔnɔ ɲa o ma ka i bolo bɔ ko bɛɛ la ka kɛ alabato kelen de ala ta la a tundi jɛ o wolo han duɲasan mɛmakan toro ma da a lajɔ n ni lo la. shɛtaana yɛrɛ o bara na kɛ laakumakan dɔ ko lo siisi tiɛ lo min na ko kɔnɔrɔfili shɛtaana la ka jilanjilan ka se arafa fana rɔ a tundi bɔ ta a bɛɛ la tu posibula ala k'a di se alala jɔnni lo ma sɔrɔ na lo min dɔn mɛ a te na lase la.

a ma lon seese ŋɛ wolofa nkantaya mi latɔ seɛtaana kun wolo han ka se lon wɔrɔ a ma lon siisi ye lon min bato duman ala n ye ka ta n bɛ lon kelen o la seɛtaana jɛrɛ te se eh, a jɛrɛɲɛfɔɔyɛlan lon min ala subahana o ta la lajɔn kunadi ilkɔtɔ lon siisi lako gɛlɛyali te seɛtaana kan ka se lon wɔrɔ ka o yira ka fana.

Dana tambi mi yale shaitana la kuro. Sadi usi yu lafi la nyami. Karbo ala la silakan. Atena ala sila u la nyami. Woko norofili ibe na amina. Wawolu mfana. Kalon kukosi ya mandi noe. Dante liye. Allah subwana wa taala noe. Hankili bila nim. Bara nyuma ke min lukuro. Iti ilama ka manke bulu ke minna. Ambe na Ambena ka ufese feseli damina ni alasonda. Eee.

donkin telettan fɔlɔ man taamen ni ro kama ana shaharzari xijja min ashhorol hajj kallon ko kò donkin karo min kofoni tin wò noye hejji karo dooladi arafa non don nin lungu jerele kono kawo daliliya mina allah suba na wata ala kuma karna ala gura na kallankee kono. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام المعلومات ألا نويا وكيني ألا ما لجوني لسرينيويا لما بنياني لما فاني ألا ألا توفو كوما كبام فانا ألسرينيويا بارانيوما كيما من نويا لما لوني دوتي Ale Allah subhanahu wa ta'ala banne akalila ka long ko wal fajr wa layalin ashr la kalili o ko fe o bara ira kanike ka long ko lumma bunyanin de noy odi mi ya ira kanin jonnin bela de ni na ka man ka fanka do ala bato ko so ki bulo bo mana mana mako bela min ni se ke la saburi ka dan tele ni ala la hinante atema yo addu fi allati laha fadlun wa mizah l baaiayaami sana wono yaa yira kaanin fana ko ko arafa loŋ meŋ kofooniŋ te wonoŋ niŋ loŋɓere foyete kelende loŋmellu naatokela saŋmu meekoro anyaa loŋ ko allahu subahanau wataala nunda a la malaika lajiyowolu kabaŋ kawo hajju de wolu mamiriŋ anu momen le ala batu la dua o ale Allah subhanahu wa taala e jono bu ka ka hinanti a laka la ka ka ola sia olnye an kila muhammad alaihi salatu wa salam kan de inna allaha yubahi bi ahli arafatin ahla samai fa yaqulu lahum unzuru ila ibadi jauni sha'than Gobaron, ka wo daliliya minankila kumakaŋ na ǹkila mohamadu noyaa daalini nkila muhammadu noya no yira kani a a naala hadisa karalanke kono kaa lonk ko alla subhanawataala nondi ala jonilumaii e, arafalu mo no ml lola arafa laji ya kia uluma. ka maleikala ji ka bo sad wolbna k kafuoya kewol ma ka alkambandafulwol kaŋ ka duwu kewol e ala ye hinɛ olu la ka jafa olu ma allah subha nawa ta la koni di jabilikɛ ka lɔn ko n bara seere ɲɔgɔn ya min na a yi le malayika yi la a ye mɛ mafɛnɛ ba kɛ i tulo ma lɔn kumakan na kosɛbɛ na jɔ nin mi lɔ bɔ n'a ye la jamana kɔnɔ ka na teli gɛnmɛ n na k'i lɔ ka a ta pe alise ma dooli ka ta pe alise ma kana dɔnke n n'o bara junibu kafalikɛ y'olu ye ala ye seere y'o ma w'oherry ka b'u n'bade maasilaamalu <laughs> anyi a la dalen alama w'an hajjela luun ma bonya ninb'a men ba tuula ka o daliya kee fana yu adumin ayaamin eed bin nisbat ila lɛhojajil baeteli haro. arafa luun ba la koró wó luun bara duun iidi luun gérèé kono ka o yàra kaa kallon momi luwan híjidiya wó ló kallon kó kwa bá bóyá koró wòlíṣẹ kó kwa baradho iidi fana kónó. ka woluma buyaaniŋ ira ka nna silamaya dinaro sandisi famuliyali soronawo ma kaa loŋ ko idiluŋ fana wo no yi ñayaali luŋ dedi sewanaluŋ alla batuluŋ alla to dali luŋ ñumaya ke luŋ wo no fanai wo le ye silama jamaa beɛ la deŋ niŋ ye duñarate kono waiya ayamil aklwasor wono keneaǹ ye londedi itlamaa kamaŋ ka dumunii keluŋ miŋ do nyanyali boloma anunka minive minlo minda haneti la manye ayso le madan natambi ke kala masosoke mbade masila malu wajuli le menda me kaman kanjanto min na koro alala longo wo makia ala masoso londe me anya mi yenni min ka fisa sia ala silama koro ndo la koro aba foko kolo min ko sele londe asia mbae o ke ala don nin don kile lale de kawabwat de nuilu kono ka kojulu kee

حكم صيام يوم عرفة للحج كو دليل يامنا كالوم كو من كابين أه، عرفة لون ما مومن لنواني هجلة. نمو من لنواني هجلا وغيرها هانو مو من يندب لغير الحج سيام يوم عرفة أما سيام للحج فللفقهاء فيه تفاصيل كما سيأتي Kau dalili amina anno ye famuliali min soroni angkara modina nyalo wolu ai non nanin dalili amin lo dianye anya ve kau dulle nyama karanya selama jamanye min maloni anna radio boner ba menal janna radio wati mena kau dalili mina kau lang kene maya wolinye sa sorona fana disi alayo pamuli ali diambela denima. Alkanda alhanafiya wal Malikiya Imamu Abu Hanifa, ani imam Malik, Alaihinan Laka Jafaluma zahabu ila karahati saum saun fi Yawmi mai arafa, wa ƙwayyadda hanafiyya Karahatu bisharti bisharta an yi yudu emam abu hani fanum imam malik wolu nɔòye a ye nin ko ko arafalɔ mɔmiin lɔ wàrà hijila walumakan ka sun o wolu walasunni olo ale y'a ye nin ko ko le wo de faidako min kɔni silamɛya di na rɔ hali nɔyi o daliliya minɛni kaabɛ sɛ na bo hani fa ɛɛ wò kán de ko ko wolonkɔni kɔni mɔloma mɔmiin lɔ ka lɔ arafa.

meyalnaa daal la sharti mindi washtar ta safaaciyya an ya kuna lxaaji mukeeman fi maka nimomi yaa feka sun yewmo arafa inoo yaa feka waa kilo arafa ay soron iti lama sabati ni maka jamanaa wuli kono ete waanin bo yaasi buluma wadahave ilaa arafa fillay ii ban fana ii waa arafa suro sani aye fokoko.

nin mɔgɔ min waara ara fa sɔgɔmada la o bɛ n tele rɔ ka waa kaa sɔrɔ i tun ma waa su le rɔ i ma kan ka sundon kɛ ka o jira kaa kaalo o kɔni nɔnno ɛɛ baara min ka ma wolo fɔ n'a ye ɲɔn na a nɔ ye sun naaro mɔgɔ min ye voyasi bolo mɛ e ye sun tɛ bɛɛ bɛ n'o ma nin voyasi kun n'o janyeyara i cɛ to voyasi min don a ka jan e ye sun tɛ kɛ c'est à dire ele ma bɔ. Ka wa arafa Tura wani lunin so Soma Dawul, Laiyubo, ya ji bolo liman yawon ki kullo la. don ku yi makanka sun donke. Wal hana bila, donk, hambal ke wulu, wuli nuna nin min yasumul ta yawm inda hum annahum ya an yakuna haji fi arafa, illa an na hum fi an nahar fa in waqafa fihi fi an-nahar kɔsɔɔ muhumakorow ɛ maa maa bo hannifas anu hana fiyan kɛ wolo non naani mindi ka lɔn ko k'a ka ɛ na duman mɔ menye sundon kɛ ele hijiden ɛ kaman kilo arafa mɛ ee wa kali ka waa suluwerɛ de ka sundow kɛ donke kana to han tɛle rɛ wa ɔbɛn sɔgmadaw la ka waa arafa ka ban non ka sundon kɛ ko ni k'o kɛ da sɔrɔ yɛ.

wọn y'a yira kaani ko n deli min loma waa hiji la an kaman ka sundon kɛ wolo paseke hiji den de baa ra fan kaman min kɛ l'a wolo ala ba t'o kosɔn an delu alamaw o case in di alamaw di n delu min lu ma an yɛn na jamana kɔnɔ an hakili ma faani an kaman ka mun kɛ wolo ka sundon kɛ mɛ n na mɔ min lu waara wulila baara kasi hali ka min kɛ ala ko rɔ n delu min lu ma wa an kaman ka sundon kɛ saa nde jɔnno bo kafare wo san fila sɔrɔnya min a sɔrɔ o ma fɔ an mɔɔ sise la, dua, au, au, la au, arafalum, ala ye o sɔɔnɔ yan bɛɛ lajɛlen ye. kaw daliliya mina ko afdal duwa iyamu arafa an yalɔn ko duwawu min ka fisa duwawu bɛɛ de. i tilama n oye duwawu min ke la arafaluw kaw la siyaya. allahu suba n awa ta'a la iba alama tara wo wali waduma allahu suba n awa ta'a la nya. Ila Jabilitolle alala da nyere mu ba mubashara ta minta ala masoso dua wude minti filan kafu ya waduma ala ya dalewolu nke matara, Kalon, halu Salaf, an karamota mini melo, wolunon na koi ya ka aben arafalu memmi na koma, a yi tuntere baranyuma la, a كانوا يكثرون من التقرب الى الله تعالى ان كرموت من من الدين كرمو من الولوتون ترى ما سيالا من صدقه وصيام كابن سرك بوما ما كو. ونحوها ان من مدنين كولولا فكان الاغنياء منهم يوزعون من الاضاحي ما يبلغ تسعين الف راس an y'a lɔn koko fɛn ti min lòtɛrɛ an na karamɔgɔ t'an bɛnɛ wɔluwati wɔlu tún tɛrɛ sɔɔli kɛ la kɔsɔbɛ kasara ka bɔ ɔ laseya min ka fisa seya la ay'a tukii danfɛma kolotag min kana tɛ la mi ni si ni a sa n n'o a ɲɔmɛ di o ka siya min di madon ɲɔmɛ kasa bɛ obin kolofɛ kana tɛ tag wolo daalifɛma kolotag wolo. a yadda ne siya mababo ka layyantelike ka damina arafa e, lohun salikene boli babaro rufewu ha yamu tashrike sarasa min kafisa da nfinkun e, kemman wayuruwa anna haƙi bun a yau e, ma'arafa miyata raqaba

ka sa wakilin gyataya abuo saraka ala wami a tubakoro anu e eh, wale tokoni si keme wole wale tokoku wati baramina insha Allah maloli braidi amma ka banfana ka yunubu kafar ke ambe ladanninye koma an karon ko radio e wati ledi an wati barase ambe na insha Allah an na walada dayambe akulu k'olu kawuli أستغفر الله لي ولكم فاستغفروه يغفر لكم فيا فوز المستغفرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا ذاب النار ربنا لا تذق قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا